na nadarama, nakikita, nararanasan ang saya nating ngiti. Pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan, maugmang lugar, puno ng ngiti at saya. Ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan, at hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan, di maiiwasan galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Naganap, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Naganap, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow, you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Naganap, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naganap, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naganap, nalalauman, naganap, nasasarigan, naganap, nangangataman. Naganap, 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 naganap. Totoo mananggad na pano ninangat ang taon na ini. Sa tuyang inatubang ang African swine fever, tulong makukusog na bagyo na haros nagpalakma sa to, asin ang padagos niyatong pakikipagtusayan sa pandemyang COVID-19. Alagad, maski nga ni siring, pinahiling ta ang tibay asin ugali kan nagkakasararong na genyo. Kitagabos sa rabay na nagburuhat, nagtarabangan, nakikabtang, asin padagos na nagmamakulong sa lambang saro. Ngunyan nakapaskuhan, daitaman magibo an satong mga kinatukdan na mga pagtiripon, an mga parte asin reunion kan mga pamilya, amigo asin amiga, ninholi sa pandemya. Daiman lugod kani mapugulan an satong kaugmahan, na kita makapagpasalamat sa totoong rason kan selebrasyon, an pagkamundag ni Jesus, an paratubos niyato gabos. Ini po si Mayor Son Ligasyon, kaibaan sa kong pamilya, asin mga pag-iriba, sa gobyerno lokal Canaga, nagpapaabot sa gabos, nin maugmang Pasko, asin nagsasarig na padagos kitang maging tingraw, nin paglaom, asin pusog, sa lambang saro, sa pagsabat niyato sa bagong taon. Maugmang Pasko, asin magayagayang bagong taon,
Nagana! Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, hali sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Villondaga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado, Alas 11 sagod alas 12:30 minuto. ang nagangunyan, ang nagangunyan. Matanggal po ako ng face mask. Ta ako man lang ang magamit kay ining microphone and harayo man po ang distansya ko sa Indogabos. Maray na pag-aaga. Good morning. Morning. Today is a historic day for Naga City, for all of us. Because 72 years ago, in 1948, we had the first inauguration of our city as a chartered city on December 15, 1948. Bago ko po ipadagos ang sa kuyang State of the City Report, tugutan po nindo akong i-acknowledge, lalong-lalo na si, kung kaya lang po, Kitagabos. Pero inuton ko po ang sa tuyang kaalyado, kaibanan in fact sa Team Naga, ang sa tuyang nalalauman na representante kan Tercer Distrito, Congressman Gabi Bordado Jr. Siyempre, ang sa kuyang mga pag-iriba sa sangguniang panglungsod na puon po ako mag-asumir bilang alkalde kan Naga. Iyaon po ang bilog na suporta, rason kung ta kadakol na mga mararahay na pangyayari ang nahahamanta digdi po sa satuyang syudad. Ang sa kuya pong kapartner, ang presiding officer kan sangguniang panglungsod, Vice Mayor Nene Diasis. Ang sa tuya pong top-notcher councilor, Councilor Uying Rosales, Councilor Lito Del Rosario, Councilor Greg Abunal, Councilor Miles Rakid Arroyo, Councilor Elmer Baldimoro, Councilor Vidal Castillo, Councilor Buddy Del Castillo, Councilor Doc Sani Ranyola, Councilor Joe Perez, Councilor Doc Jess Albios, ang sa tuya pong Liga President, Councilor Dudit Beltran, ang sa tuyang SK Federation President, Councilor Kylie Tripulca, ang sa kuya pong esposa, Attorney Marion, ang gabos na mga pamayo kan manlain-lain na opisina as in departamento kan lokal na gobyerno kan Naga na pinapamayuhan kan pwede tang sabihin na first among equals kan sa tuyang City Administrator Mr. Frank Mendoza. Maot ko din pong i-acknowledge ang presensya kan Tugang, kan sa tuyang iniidolo, namumutan na dating mayor, dating secretary kan DILG, si Kuya Boots Robredo, ang pamayo kan Philippine National Police, sa City Police Office kan sa tuya pong syudad, yaon po si Police Colonel Marlon Catan, kaibanan si Police Lieutenant Colonel Errol Garchitorena, asin iba pa.
And kapartner ta sa edukasyon, digdi po sa satuyang syudad, ang Schools Division Superintendent kanaga, si Sir Manny de Guzman. Ang presidente, dahil pa nasa salidahan, pirang aldaw na lang, kan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry, si Mr. Ferdinand Dondon siya. Ang mga punong barangay, kan sa tuya pong syudad, asin mga barangay kagawad, SK chairpersons, SK kagawad, nayaon po digdi sa parting ini, palakpakan ta po sinda. And Urban Poor Federation officers, sa pamamayo po kan sa indang Federation President, si Mr. Danilo Ludovice, yaon po dyan. And representante kan Metro Naga Water District, ika na ba ang chairman? Day pa. Palakpakan ta po si Engineer Emiterio Aman. Kaibanan si Engineer Luansing, yaon subago si Engineer Ver Luansing, yaon duman. And ang Richard Gomez kan Bicol Region, kan Department of Public Works and Highways, Engineer Rick Ragrayo. May mga donors po kita, kaitong mga daga na inagihan kan mga patinampo. Of course, si nagdonar kan daga na tutugdukan kan convention center kan sa tuyang syudad, inacknowledge na si Engineer Emiterio Aman. Pero yaon po si Mr. Jean Haushan, saka si Mr. Orsales. Palakpakan ta po sinda. Ayan. Sa satuya po kabos, dayaon digdingon yan, sa liwat po, marhay na pagkaaga. Maray na agaman sa kuya. An nakalihis na 18 bulan, totoo mananggad na naging mapang-agyat sa tuya gabos. Alagad, an panahon na ini, iyuman ang nagtao sa to nindalan, na maipahiling ang tibay asin kapusugan, kan sa tuyang syudad, siring man, kan kakayahan kan sa tong administrasyon. Kan Disyembre 2019, durungan tang hinampang ang bagyong Tisoy, na igwang darang 165 kilometro per orang duros. Asin poon Oktobre 25, sagkod Nobyembre 11, tulong surunudan na makukusog na bagyo, ang giraraytang inatubang na haros nagpalakma sa to gabos, sinda Quinta, Rolly, asin Ulysses. Naan pandua, iyo ang pinakamakusog ngunyan na taon. Sarong super typhoon, napatos-patos ninduros na minaabot sa 315 kilometro per ora. Kan Pebrero, inatubang ta ang pagkuriyat kan African swine fever na nagpasakit sa sektor nin pag-urig asin sa industriya kaini. Asin poon kan Marso, sagkod sa presente, siyam na bulan na kitang nakikipagtusayan sa pandemyang COVID-19 na padagos na nagpapasakit sa bilog na kinaban. Alagad, katuwang ang lambang Nagenyo, mga syudadanong nalalauman, nangangataman, asin nasasarigan, sa atubang kandarakulang angat kan sa tong panahon, napangganahan niyato ang mga angat na ini. Halimbawa, hilingon niyato ang angat na pigdara kan COVID-19. Kan Marso 16, sa atubang kan nagdadakol na kaso sa Metro Manila, nag-imponer ang gobyerno nasyonal nin enhanced community quarantine or hard lockdown sa bilog na isla kan Luzon. Pigsugo ang mga taong magtinir sa laog kan sa indang mga harong, asin pigsara ang dakol na negosyo asin trabaho.
apwera sa mga pagdisignar na critical na serbisyo. Nataraka kita gabos ka naging desisyon na idto. Alagad, sa tabang kan 11,700 na mga volunteers, hali sa mga ahensya lokal asin national, siring man kan mga katuwang ta sa pribadong sektor, sa lindong kan paggeya kan incident management team na pinamayuhan po ni Mr. Rene Gumba. Asin kan mga opisyales kan barangay, punong barangay, mga kagawad kan barangay, SK chairpersons, SK kagawad, asin mga barangay volunteers. Napugol niya to ang paglakop kan COVID-19 sa laog kan sa tuyang syudad. Nag-imponer kita nin lockdown kung kinakaipuhan, dangan nagpanday asin nag-implementar nin mga polisiya asin panundon na may mga beses pangani na naiinot kita sa pinapaluwas kan gobyerno nasyonal. Nagdisponer kita nin mga lunadan, kakanon asin istaran sa satong mga nasasarigan na mga volunteers, frontliners. Nangurog na sa satong mga health workers gamit ang mga bihikulong pinasubli kan UNC, Ateneo, asin Naga College Foundation. Industrial kitchen na ipinagamit kan Biscast, mga paraluto asin lulutuon na pigmanihar kan Metro Naga Chamber of Commerce and Industry. Asin kwartong ipinagamit nin libre kan Sogo Hotel, Biscast Hostel, asin iba pang mga accommodation establishments digdi po sa Naga. Nganing mabawasan ang epekto kan pandemya sa satong ekonomiya, siniguro ta ang malikay na paggamit kan pondo kan gobyerno lokal. Pigtagamahan niya to ang mga urog na kaipuhan sa panahon kan pandemya. Rason kung taano kita nakatao nin food assistance sa gabos na mga yaon sa Naga, hazard pay sa mga frontliners asin volunteers, asin nakagibo nin targeted rapid testing kanyaon pa kita sa irarom kan enhanced community quarantine. Sa marahay niyatong partnership sa pribadong sektor, asin iba pang mga ahensya nin gobyerno, naiantos niyato ang mga pangaipo sa pagsabat sa pandemya. Nagbilog kita nin humanitarian task group hali sa gobyerno asin pribadong sektor na pinanginutan kan Philippine Red Cross. Tanganing mas syerto na ang mga pribadong donasyon na itatagama asin nakakaabot sa mga residenteng kaipuhan ang tabang. Poon Marso 16 sa Gunyon 16,000 na suspect cases na mga taga-Naga an na swab test gamit ang RT-PCR kan Bicol Medical Center, BRDRL, asin RITM. 1,550 ang nagpositibo, asin 1,500 na sa inda ang naumaya na. Mantang 20 katao ang nagadan puli sa virus, katimbang nin 3.2% na casualty or mortality rate, alagad mas hababa sa datos na 4.4% na nai-record sa Bicol Region. Sa ngunya na aldaw, igwa na lang po kita nin 21 na aktibong kaso nin COVID-19 sa satuyang syudad. Kasuod ma, 0. Ngunya na aldaw, 0 man po giraray. Malinaw sa numerong ini na kontrolado niya to ang sitwasyon. Salamat sa satong mga kaantabay. Salamat sa pagtatarabangan.
Ang National Resilience Council ang nagtabang sa tong makahimo nin sarong lokal na COVID-19 dashboard na arual daw piga-update para mahiling niyato ang numero kan paglangkaba o paghuros kan posibleng maging mga kaso nin COVID-19. Gamit ang mga datos na ini, nakabilog kita nin lokal na mga solusyon asin sistema o kaya estratehiya na basado sa siyensya asin ebidensya tanganing i-contain ang COVID-19. Sa tabang kanoy ka, sarong lokal na kumpanya na nagdara sa to kan Hungrily asin Community Mart, asin sa pagtitiwala kan Deca Homes, kan pamilyang Rocha, na iyo ang nagtaonin pondo. Nakahaman asin nag-implementar kita kan Isalbar contact tracing application. An app, maski pangani igwang nagkapirang nag-ulang, ngunyan sa to ng napapakinabangan sa pag-monitor asin pagsusog sa mga nakaibahan kan mga nagpositibong pasyente. Ang epidemiological data nagpapatotoo kan sa tong mga trayumpo. Paghali sa 19 aldaw na case doubling time, kan po na nyato ang COVID-19 dashboard, kan Agosto, ang case doubling time nyato ngunyan haros 28 dias na, 19 to 28. Ano ang gustong sabihin po kay ini? Aaboto ng 28 dias bago madoble ang mga 20 positibong kaso nin COVID-19 na igwa kita sa presente. Ang satong mean reproduction rate, ang sukol kan rikas kan paglakop kan virus. Haros 2 bulan ng below 1. Ngunyan na aldaw, ang mean reproduction rate yaon na sana sa 0.89. Buot sabihon, nagluway na ang paglakop kaini sa satuyang syudad. Ang satong critical care utilization rate sa parehong quarantine as in hospital facilities, nagdanay na below 36%. Ang gustong sabihon, igwa kita kan mga espasyo asin kakayahan na simbagan ang bagong mga kaso nin COVID-19. Asin maski ngani ang satuyang positivity rate nagdadanay na halangkaw sa poko mas o menos 10%. Ang bilang kan mga pig-test nagbaba sa average na 40 araw-aldaw. Kan mga nainot, inaabot po yan 70, inaabot po nin 80. Ini ang rason kung tano taigwana sa nakita nin average na 4 na positibong kaso kada aldaw, kumparado sa 10 durante kan kasagsagi kan outbreak kan Hulyo, Agosto, asin Setyembre. Totoo man anggad, naluway-luway tanang nanunudan kung paano mabuhay na igwang virus sa tahaw niyato. Alagad, daini nangangahulugan na librido na kita. Mas urugman giraray ang danay na pagiging malikay asin andam para sa worst case scenario. Ninhuli ka ini, maut ko pong duunan ang inot kong mahalagang pakiulay. Urog ng nagdadangadang an kapaskuhan asin bagong taon. Dai pa po kita tapos sa laban kontra COVID-19. Bako pa po ini ang panahon para maging labi kakampante. Yaon pa ang SARS-CoV-2 virus sa satuyang mga tanga. Asin mas kinangani dakulang lakdang na an nahimo kansyensya tanganing makagibo nin bakuna daita yan pwedeng laumon sagkod sa tahaw kan masunod na taon o huring party kan taon, baad po nga ni lumampas pa. Kaya, ang lambang na genyo,
maninigong isaisip asin isabuhay, ang tulong gawi sa lindong kan new normal sa gabos na panahon. Number 1, sundon ang physical o social distancing na kisyera sa rong metro. Mukhang okay man po kita Pagsulot nin face mask, nagpa-excuse man ako sa Indo. Asin pantulo, pag-mantener kan halangkaw na level nin personal na kalinigan na nakasentro sa regular na paghugas kan sa tuyang mga kamot. Siring sa perminyatong pagirumdom, ang pagkontrol sa pandemyang ini mapuon sa pagkontrol sa satong sadiri. Sarong padagos na angat sa syudad, iyo ang realidad na pwedeng magbungkaras giraray ang mga kaso nin COVID-19 huli sa duwang rason. Enot, ang pagpuli kan mga stranded o kaya returning residents sa laog kan sa tuyang syudad, hali sa Metro Manila, hali sa ibang nasyon, hali sa lugar na dakol ang kaso nin COVID-19. Asin pandua, ang padagos na pagbukas kan sa tong ekonomiya asin sosyedad. Tanganing makabangon kita hali sa kalamidad na ini. Sa satong laban, naging higot asin malalauman tang katuwang an sa tong sangguniang panglunsod sa pamamayo ni Vice Alcalde Nene Diasis. Ang konseho kanaga naging proactive asin pirming nakaantabay sa paghiro kan ehekutibo. Naglatag sinda nin malinaw na mga panundon para sa new normal sa paagi nin ordinansa na pigsunad ni Konsihal Miles Rakid Arroyo. Palakpakan ta po si Councilor Miles. Pigprotehiran ninda ang mga frontliners as in COVID-19 individuals sa paagi nin sarong COVID-19 Anti-Discrimination Ordinance asin pagpasar kan enabling ordinance para sa satong iSalbar contact tracing app na parehong pigpadrinuhan ni Councilor Joselito Del Rosario. Sindaman ang nagtugot na i-realign ang satuyang 2020 budget para matawan pondo ang mga programa sa business stimulus, community employment, asin pagtugdok kan sa diri nyatong RT-PCR modular laboratory, tanganing mapugol ang COVID asin magtaong hapin sa negatibong epekto kaini sa satong sosyedad. Sa gabos nyatong sinibutan asin pinagalan, nagsasarig ako, nagigibuhon kan lambang nagenyo, an sa iyang kabtang sa pagsyerto na an naga magiging COVID-19 resistant. Mga syudadanong nalalauman, nasasarigan, asin nangangataman sa tahaw kan pandemyang ini. Natahuban kan sa tong atensyon sa COVID-19 ang realidad na sa laog nin sarong taon sa pag-ultanan ni Disyembre 2019 asin Nobyembre 2020, inatubang nyato ang sunod-sunod na bagyong suminukol kan sa tong kapusugan bilang sarong komunidad. Kan Disyembre 2019, nagbisita si Tisoy na may duros na kasingkusog kay Glenda, ang bagyong naglamasa sa tuya kan kapaskuhan kan 2014. Sa huring simana kan Oktobre uminabot si Quinta. Pakalihis nin sarupang simana kan Todos Los Santos nag-abot si Super Typhoon Rolly. Ang pinakamakusog na bagyo sa entirong kinaban ngunya na 2020. Si Rolly nagpagirumdum sa to ki Riming, an mapandistrosong bagyo na nagpasakit sa Kabikulan kan 2006. Dangan pagkalis na nin 10 aldaw, uminabot si Ulysses
na naglanog sa tuya nin haros 10 oras. Alagad, sa ibong kan makukusog na duros asin uran, na tuminama sa satuyang syudad. Anda inababaring espiritu kan nagenyo, iyo pa man giraray, an pauruotrong nagtrayompo. Bago pa man ang paglamasa kan mga bagyo, an satong binilog na incident management team, nakaantabay na asin nakaandam na sa pagresponde, magsalbar asin magtaonin asistensya. Sinda ang nagsibot sa koordinasyon asin pag-imponer sa preemptive response asin evacuation sagkod sa clearing asin clean-up operations. Rason kung taano kita nagrehistro nin zero casualty asin marikas na nakabukas nin mga dalan na nabagatan kan mga ragpa kan bagyo. Totoo, itinumba kan mga bagyong ito ang mga linya nin kuryente, mga kaharungan asin mga pampubliko asin pribadong pasilidad. Asin nagdugang pa sa gabat kan pagsakit sa pagbuhay kan dakol sa sato. Alagad, sa tabang kan mas alertong kasureko 2, asin kan mga ahensya kan gobyerno lokal, kabali ang Building Maintenance Office na pinapamayuhan po ni Engineer Jarwin Evangelista, kabali ang General Services Department na pinapamayuhan po ni Mr. Art Abonal, asin kan City Engineers Office na pinapamayuhan ni Engineer Alex Canning, kaibanan si Engineer Moreno. Siring man, sa tabang kan mga barangay electricians, asin Institute of Integrated Electrical Engineers of the Philippines, na ibalik tulos-tulos ang supply nin kuryente. Nagiraray nagpangyari sa naga tulos na nakabuhat nin pinakamarikas sa gabos ng mga syudad o lugar, digdi po sa Bicol Region. Alagad, durante kan kaparehong peryodo, inatubang manyato ang sarupang epidemya na nagpasakit sa lokal na industriya nin pag-urig. Kan Pebrero, ang African Swine Fever nagbongkara sa satong syudad. Asin nagdara nin labi-labing kawaran asin kalugihan sa mga nag-aataman asin nagtitienda nin karning urig. Tanganing mapugol ini, kinaipuhan niya itong mag-implementar nin swine depopulation, kasabay kan pagpauntok sa pagtinda nin pork meat products, na iyo ang haros puminilay sa lokal na supply kan karning orig sa merkado. Alagad, naintindihan kan lambang pamilyang apektado ang masakit na desisyon na ito. Naan pangaipo, asinangaipo nin dakulang sakripisyo. Tanganing makatabang, ang lokal na gobyerno kanaga nagtagama nin financial assistance sa kada urig na pigadan, tanganing masyerto na makakabangon giraray ang industriya dugang sa itinaong indemnification kan Department of Agriculture. Huli ka ini, buotong tawan niyato nin pagpapahalaga asin apresasyon an sa indang sakripisyo. Tanda kan mga nagenyong nagmamakulog asin nangangataman sa interes kan kagabsan. Sa ibong kan mga angat na ini, an satong syudad padagos na nakatutok na mapangyari an satong mga pangiturugan on medium term. Sa ibong kan COVID-19, padagos kitang ma-invest sa importanteng mga pasilidad asin infrastruktura na mataon nin urog na serbisyo sa mga nagenyo, sa lado nin edukasyon, salud asin public safety. 28 high-impact priority projects ang satong lalapigotan na mahaman, kung sain
Anwalo ka ini natapos na. Kabali digdi an minasunod. Sa salod, natapos na ang pagtugdok kan bagong City Health Office 2 o kaya Satellite Hospital sa Santa Cruz New Development Site. Tanganing masimbagan ang pangangaipo kan mga taga-nagang nakaistar sa sulupan na parte kan sa tuya pong syudad. Susundan ini kan sa tung bago, dakula asin modernong 200-bed capacity na city hospital asin sa tuyang itutugdok dyan po sa barangay Balatas. Mangyayari po yan sa satuyang pagtatarabangan. Pinuna naman niya to ang konstruksyon kan sa dirin niya tong RT-PCR Modular Laboratory sa tabang kan 5 milyones na counterpart funding hali sa opisina ni Vice Presidente Leni Robredo. Salado nin public safety. Itutugdok niya to sa tabang kan nanunungdan na ahensya kan gobyerno nasyonal, ang Naga Center for Safety and Resiliency. Sarong modernong pasilidad na iyo ang masimbag sa pangangaipo nin mas marhay na traffic management, enforcer deployment, emergency response, as in stronger strategic and interlinked communication services. Huli sa tabang kan liderato kan Philippine National Police as in Bureau of Fire sa national level. Mataid man sa satong command center sa Balatas ang magiging bagong hipatura kan City Police Office as in kan Fire Department. Ini ang matao sa tuya nindalan na makatugdas nin sa diri niya tong Naga City Museum pakatapos nin pirang dekada nin pag-iinguha sa babayaan na hipatura kan PNP sa Barlin na magiging nasa ng police station para simbagan ang pangangaipo sa sentro kan Naga. Salado kan edukasyon. Natapos na niya to ang pagtugdas kan Santa Cruz National High School asin kan San Isidro National High School. Sinda ang mga inot na National High School na itutugdok apwera sa mga barangay kan Balatas, Calawag, Concepcion Grande, asin Panikwason. Apwera pa siyempre duman sa elementary schools. Dahil pa sa nanahaloy, na groundbreaking na kita sa bagong Yabo Elementary School sa Barangay Carolina, ang pangtulong eskwelahan sa satong pang-apat na eskwelahan sa pinakadakulang barangay, ang Barangay Carolina. Asin sa eskwelahan na ini, ang katuwang ta, iyo po ang pamilyang Pun. May sadiri kan Atlantic Bakery. Palakpakan ta po. Ninulita sa inda ang gastuson. Isusunod po niya to ang Balatas National High School na magiging harani sa City Hospital, harani man po duman sa Balatas Elementary School. Pupunan ta ang patrabaho sa Pebrero. Kaya Sir Manny D. Guzman. Ang mga bagong eskwelahan na ini, sinainot, naipundar, sa halos, dahil po ngani sarong taon, tanagpuon po kita Pebrero. Santa Cruz High School, San Isidro High School. Pag idinagdag ta po si Yabo Elementary School, asin ang Balatas National High School. Kumbaga,
makukumpleto sinda halos sa lauglanin saro may kabangang taon. Patunay po ini, kan rikas asin dedikasyon, kan satuyang administrasyon na isagibo an samong panuga sa mga lokal na komunidad igdi po sa satuyang syudad. Katuwang ang liderato kan TESDA, pupo na nanyatong itugdok ang Metro Naga TESDA Hub. Sa may Almeda Highway, tanganing itulod ang technical asin vocational skills development sa ikadua asin ikatulong distrito kan probinsya. Sa tabang kan 50 milyones na pondo hali sa National Meat Inspection Service o kaya NMIS kan Departamento kan Agrikultura, ia-upgrade niya to ang Naga City Abattoir na maging AAA District Slaughterhouse na magiging pinakainot sa Pilipinas. Ini maserbi sa pangangaipo kan mga kliyente bako sa nasanaga kundi siring man sa mga pagtaraid na banwaan digdi po sa Metro Naga. Tanganing itulod ang greater livability as in green growth ma-establisar kita kan Naga City Urban Agriculture Training Center and Demo Farm. As in nagtugdas naman kita nin 10 forest in our midst, mini forest, sarong komprehensibong urban greening strategy na minasimbag sa urban heat as in climate change sa satong runa. Sa tabang kan DENR, sisyertuhon po niyato nagabos na tree planting as in tree growing activities kan gobyerno nasyonal matutok sa mga community-based urban mini forest na sa sato mismong mga komunidad kung sa insinda urog na kaipuhan. Asin sa tabang kan Naga City Bike Board, na kumpleto na niyato ang Phase 1 kan multi-phase city bike lanes network na may labang 31 kilometro sa enterong syudad. Maut ka ining itulod ang pagbibisikleta bilang panginot na non-motorized transportation option. Tanganing mainaan ang pagdepende sa di gasolinang pampubliko asin pribadong sasakyan na nagpapaati kan aire na sa tong pighahangos. On long term, seryoso ang mga agyat sa ekonomiya na dara kan pandemya. Asin mapadagos ini sa taon na 2021 o labi pa. Alagad da kita pwedeng panluyahan buot. Gagamito niya to ang money markets, tanganing punduhan, ang pangenot na mga infrastructure projects na kaipuhan kan sa tong ekonomiya, tanganing makabangon, asin urog na makagantad. Halimbawa, itutulod niya to ang pagkakaigwa nin People's Park and Recreation Center sa may pampang kan Bicol River, kung saan may 2.3 hektaryang nakatagama para bugtakan nin parke, water fountain, cafe, asin concert ground para sa 5,000 katao. Ini maparikas kan development sa subangan na parte kan CBD2 na daipa nabubuksan sagkod sa ngunyan. An 1.5 kilometrong Bicol River Esplanade na itutugdok sa mangibong-ibong na pampang kan Bicol River, iyo ang mataong access sa bagong River Park, maot niya tong itugdasman. Ang Esplanade, magkakaiguan in tulay na tinampo, riverwalk, greenscape, bike lane, as in sidewalk, na may enjoy kan publiko. Ang Almeda Bypass Road, na masumpay kan Almeda Highway, direkta sa Mabulo sa may Maharlika Highway. Napigpo na ng ipatrabaho kan 3rd Engineering District kan Department of Public Works and Highways matauman nin alternatibong access
sa nasambit na growth area. Ang benepisyo kan pagkakaigwanin mas marhay na mga espasyo na ipahiling kan Hunyo 18, 2020. Kan buksan niya to ang bagong pigpakarhay na Plaza Rizal na may improved design as in greenscapes durante kan sa tong Charter Day anniversary. Maot ko pong doonan ang public-private partnerships. Kung kita sana, dain niya to kayang magibo ang gabos na mga proyektong ini. Alagad huli sa pakikipagtabangan niya to, asin tiwala kan mga katuwang niya to sa publiko, asin pribadong sektor. Nagsasarig kitang mangyayari ang gabos na ini. Sa kabilugan, ang gobyerno lokal, nagkaigwang partnership agreement sa 8 mga pamilya asin grupo para sa total na 5.4 ektaryang propriedad na igwang kantidad na 273 million para po ini sa road right-of-way asin outright donations na kukulukaran kan mga high-impact projects na nakalista. Kaiba po digdi ang donasyon kan Enjoy Realty and Development Corporation kan Pamilyang Aman para sa Convention Center, si 3 hectares. Si donasyon kan Pamilyang Uliban, ni Mr. Aping Uliban, para po sa City Science Balatas Road. Asin, si donasyon kan mga pamilyang Martires, Paterno, asin Hausian, para po duman sa Almeda Mabulo Bypass Road. May pigkakaulay pa po kita, inaasahan ko po, tadai pa na makukumpleto, Engineer Rick Ragrario, si 2 kilometer Almeda Mabulo Bypass Road. So may pigkakaulay pa kita ng mga landowners, inaasahan ta na maduro na raman sinda. Iyo yan ang challenge, malampasan o kaya matapatan si karahayang buot ni Engineer Aman, Martires, Hausian, asin Uliban. Ito lang na Almeda Mabulo Bypass Road, si budget requirement nasa 625 million pesos. Iyon na po yan ang inutang nakuha hali sa gobyerno nasyonal. Dapat man niya itong tawan nin espesyal na pagbisto ang diputado kan Tercer Distrito kan Camarines Sur na si Congressman Gabby Bordado Jr. Sa anong rason? Sa pagtagama nin 30 milyones para sa pagtugdok nin 10 multipurpose building as in government facilities sa iba't ibang barangay kan sa tong syudad. Ang barita ko, basta mapakiulayan tanin tultol, madadagdagan pa. Danay tang napatunayan ang satong kakayahan na utubon ang satong mga promesa. Halimbawa, ang dayaday na pagbaha haloy ng problema kan Upville community sa barangay San Felipe. Nakataid kan Village Housing Project kan Enjoy Realty Group. Alagad matapos ang sarong problem solving session sa pag-ultanan kan mga residente, kan ERDC Group asin kan gobyerno lokal, kabali ang engineering asin housing departments kan sa tong syudad, nahaman ang sarong win-win solution. Gamit ang pundo kan syudad, asin pagtugot kan developer, sarong drainage line sa irarom kan subdivision kan naitugdok paluwas sa Naga River, tanganing matawan, permanenteng solution ang problemang pagbaha na idto sa nasabing komunidad. Ang padagos niya itong mga pakikipag-ulay sa manlain-lain na komunidad, igdi sa Naga, ang naging dalan para maipaabot ninda
ang mga problemang inaatubang kanlang bang komunidad. Asin, kita man makahiras nin maninigong solusyon, siring kan eksperyensya duman sa Upbill San Felipe. Sarong komprehensibong infrastructure program, ang pigbibilog tanganing simbagan, ang mga arog kaining problema, bako lang po sa San Felipe, bako lang sa Calawag, Mabulo, kundi sa gabos na barangay kan sa tuya pong syudad. Sa tahaw kan sa kong termino bilang alkalde. Pigmamaawat ko kudta na mapagserbihan kamo nin mas husay sa panahon na lain sa kamugtakan tangunyan, gamit ang malinaw na development agenda na pigpanday ko asin kan mga pag-iriba sa sangguniang panglunsod sa satuya pong syudad. Alagad, inian itinaukan panahon. Maserbi kita sa gabos asin daing pipiliong sitwasyon. Ipinahiling asin ipinamati ko po sa Indo kan inot na Sanggatos Diaz ko bilang alkalde ansa kong dedikasyon na makipagtabangan sa lambang Dagenyo. Tanganing itugdas ang sarong syudad na may pagmakulog, sarong syudad nin mga taganagang nalalauman, nasasarigan, asin nangangataman sa lambang saro. Sa irarom kan sa kong paggiya, pagdusay kan gobyerno lokal, an sa iyang sadiri sa pakikipagtabangan sa gabos na igwanin kaparehong obheto, anuman an sa indang pagtubod asin paninindugan sa politika, relihiyon, inadalan o grupong kinababalihan. Mayong duda, ang bilog na 2020 naging sarong anos o rebeles. Sarong labi ka terribling taon na kung pwede nga ni matapos na asin malingawan ta na. Taon nagabos kita sinukol, pigangat asin pigprobaran. Urog na ang samong pag-iriba sa gobyerno lokal. Ako po personalmente nakamati. Bako sana nin saro, dua, kundi nin kisyera tulong pagbunyag nin kalayo o kaya baptism of fire sa nakaaging 12 bulan, December of 2019 up to now. Pero sa ibong kaini, lugod man sayo nyato ang sa itong mga inagihan sa perspektibong half full glass na perming pigtutungkusan ni Dipontong Alkalde Jesse Robredo. Imbes na magsuko, napangganahan nyato ang mga angat na ini. Asin huli kayan, nakaantos kita asin naipahiling sa gabos, kung anong klasing gobyerno asin mga servidor igwa kita digdi sa naga. Sa pagturuhok nyato nindusay sa muyatang padumanan asin makamtan para sa satong syudad. Asin sa tabang asin pagtaya nyato gabos sa namumutantang naga. Syerto po ako na padagos kitang masubang asin matrayumpo sa anuman na ulang, problema o kasakitan na sa tong hahampangon. Totoo mananggad, kita ang kusog kan lambang saro, mga syudadanong nasasarigan, nalalauman, asin nangangataman, kan padangatang syudad. Nagana. Marhay na pag-aaga po. Naganap, nasasaligan, naganap, nangangataman. Diyos Mabalos po, Mayor Nelson Ligacion, sa pagtaon ng informasyon and updates ka sitwasyon
kang mga nagangunyan, despite sa difficulties na dinara kang mga kalamidad, asin agyat o huma sa satuyang salud. Sa pagtaon ng mga bagong programa at proyekto para sa karahayan kang namamanwaan. Asin sa pag-asigurar na nasa marhay na kamugtakan ang lambang Nagueño sa irarom kang sa imong liderato. Salamat po. I now declare a recess. That concludes the State of the City report. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, hali sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan Lambang Nagueño sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado, Alas 11 sagod alas 12:30 minuto. ang nagangunyan, ang nagangunyan.